Ara church hi puiting eina pamtheilaga, khipāna laa masāngaira, khipāna guitar makhongngaira. Da, khi kachungkha hāngsālira, Bobina hāngpai hāngngaira, hāngda kashimān hāngmi naron thumri. Ithumna, kala ina phungyar leikalaga ithumna ina hi zathung katam leiva, tape record khangmasai, radio mang zatsāna. Da, thuikahai atam, chi phaningkhaung sāda, radio wui laa sāra. All Indian Dance Program, aja Pao Edmund Chiphangna pāmilaga. Kupai aja kala chi request hili, Guru Rupen sāzangkahai laa. Akha Jomiri, Pokharabingna phungyarwui, Peterbing, Solomonbing, Ramtharbing, atam mi makuda chikona porālei, atam kayākha, aming chi mapāluike, laa chi Jomiri. Ngahuiro thaophi kachithākho, achonwui kaphaning, leishat longli, kashina kha, wangkhangaramwui mirin, ngathorwui tsingrang kashok thākho, ini samphang thangwui ningai. Leishat pao pheirongda kaphung pheili, ngapāng kazat leichui thākho ini ringkaphā chi, kakashi khalongli ngachuithui hao. Achon ini leishat leichuili ngaso thuihaira. Chihohaira leichui leishatwui mirin. Kathing hili urlok shokda, mangshong ramlila masamphangrasa. Mibingna ngazekda lei ini leishatli. Ongana reikham haira inili, phaningda sifashong, leishat khararchi chathaira. Kakhipāwui khayon sāhaosido, ini khangapāki, leishatwui pongkhami khuisa. Chonna ningchotda chukmajithang, ili phaningunglu, leishat otram horhailaga, pong makānda thuihaira ameiva, kha achonwui sikafa, kavao thong shālapaiya. Pong makānda thuihaira ameiva, kha achonwui sikafa, kavao thong shālapaiya. Kha achon